Merhaba arkadaşlar. Filtreler oluyor, şöyle kapatıyor. O filtreleri söktüm ben, baktım gördüm ki bu tozlar öyle temizlenebilecek tozlar değil. Bunun üzerindeki bütün muhafazaları söktüm. Şurada civataları vardı. Her klimada ayrı ayrı bu. Benim bahsettiğim klima 10 senelik, 11 senelik bir klima ve hala kullanıyoruz. Demir döküm. Ben bu çıkmayan, bakın şöyle elimle yapıyorum çıkmıyor. Görüyor musunuz? Elimle yapıyorum çıkmıyor. Üflüyorum yine çıkmıyor. Bunları ne yapacağım? Bunları ben şurada küçük bir işlem uyguladım. Şu işlem uyguladım şuraya. Bunlar güzelce. Eski bir diş fırçası. Alıyoruz diş fırçasını. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Buraya yapışmış. Artık buraya gerçekten tutkalla yapışmış olan bu tozları temizliyoruz. Klimamızın daha ekonomik, ergonomik çalışmasını sağlamak bizim hem maddi hem manevi destek olacaktır. Ya doğrusu da budur aslında. Temizlik bir de imandan gelir. Hani derler ya, ben de bilmiyordum bunu, daha önce yapmadım. İşte sizin sayenizde ben de yapıyorum. Hoşuma da gitti aslında, böyle şeyler hoş. Böyle devam edeceğim. Bunun üzerine komple böyle temizleyeceğim arkadaşlar. Devamı birazdan gelecek. Görüşmek üzere. Ha bu arada e, kapattım. Sigortayı kapattım, haberiniz olsun. Emniyet tedbirimi aldım. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. İzlemede kalın. Saat uğraştıran bir klima. Şu anda göstereyim ben size şöyle. Eskisinden çok daha güzel oldu. Böyle tozlu görünüyor ama aslında bunu ne yapmamız gerekiyor? Bilmiyorum, zararlı mı değil mi? Tehlikeli bir iş olabilir mi ama böyle bir cam sil ya da başka bir kireç yağlanmış, çünkü o kirler orada öyle bir yağlanmış ki yapışmış resmen. Kolay kolay çıkmıyor. Şimdi bu üniteyi yavaş yavaş temizledim. Gördüğünüz gibi biraz daha temiz oldu. Önceki halinde çok daha güzel şu anda. Küçük bir işlem kaldı. Alttaki rüzgarlı takacağım. Onun dışında hepsi tamam. Gördüğünüz gibi klima temizlendi. Filtreleri de şu anda dışarıda temizlenmiş bir şekilde. Bu biraz daha büyük. Galiba 18'lik. Şurada yazacak. 18'lik klima olabilir. Burada yazma. Yalnız buna dikkatli olmak
Nerede? Sadece içinde böyle şu gördüğünüz halı fırçası. Bunu da ben bu temizlikle yapıyorum. Bir de şu elimdeki yağ sökücü. İkisini beraber çok güzel uyum içinde çalıştırıyorum. Tabii içinde o kadar birikmiş ki kirler. Bunları iyi temizlemek lazım. Harika bir oyun. Tavsiye ederim. Bu şekilde yapmanızı öneririm arkadaşlar.